Ya Habibi ya Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل العابدين دهر الداهرين رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا لمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا Rabbi zidna ilma warzuqni rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. فإن الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين. Faslun, ini satu pasal tentang mengungkit sedekah. Allah Azza wa Jalla berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal azza kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famasaluhu kamasali safwana alaihi turabun fa'asabahu wabilun fatarakahu sarda la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qawmal kafirin. Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian menghilangkan pahala. La tubtilu sadaqatikum, jangan ikam batalkan pahala sedekah kalian bil manni wal azza, dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan orang yang menerima. Kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas, seperti orang-orang yang menafkahkan hartanya karena ria kepada manusia. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, dan ia tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat, hari kemudian. Famasaluhu kamasali safwana alaihi turabun fa'asabahu wabilun fatarakahu salda. Nah, maka wijar Tuhan, perumpamaan orang itu seperti batu nang licin nang di atasnya ada tanah. Fa'asabahu wabilun fatarakahu salda. Kemudian batu itu ditimpa hujan yang lebat, lalu menjadilah ia bersih kada bertanah lagi.
la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Mereka tidak menguasai sesuatu pun dari apa yang mereka usahakan, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang kafir. Allah Azza wa Jalla menjelaskan bahwa orang yang bersedekah dengan sesuatu sedekah disyaratkan supaya dapat memperoleh pahala yang besar, memperoleh pahala yang disediakan bagi orang-orang yang suka bersedekah. Maka haruslah sedekahnya itu terbebas dari sikap mengungkit-ungkit kepada orang yang diberi. Sedekah dulu lagi mengungkit-ungkit yang sudah diberiakan itu. Dan kada pula harus menyakitinya orang yang diberi tadi. Adapun mengungkit-ungkit artinya mengungkit pemberian kepada orang lain atau menceritakannya kepada orang lain, hal-hal yang kada disukai oleh si penerima untuk diketahui oleh orang lain. Ada juga yang berpendapat bahwa maksud mengungkit-ungkit adalah memandang dirinya lebih mulia dibanding orang yang disedekahi tadi atas kebaikannya kepadanya. Nah, oleh sebab itu kada layak untuk meminta doa dari orang yang disedekahi dan jangan berharap darinya. Itu aja tak. Bila sudah sedekahi jangan doakanlah bisa. Nah, itu. Dan jangan berharap darinya yang disedekahi tadi, orang disedekahi tadi. Sebab itu akan menjadi imbalan atau upah terhadap kebaikannya tadi. Nah, sehingga gugurlah pahalanya. Nah, gara-gara waktu dampak gugurnya. Telah dihabarkan kepada kami oleh guru kami yang mulia Muhammad Al-Bakri dan neneknya Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, bahwasanya dahulu apabila Aisyah bersedekah kepada seseorang, maka ia mengutus seseorang untuk mengikuti orang itu sampai ke rumahnya. Apakah orang itu mendoakannya? Angka itu bahari. Nah, jika mendoakannya, maka ia pun akan mendoakan orang itu seperti doanya, agar doanya tidak bernilai imbalan sedekahnya yang akan dapat menggugurkan, mengurangi pahalanya. Nah, dahan pian sugih aja. Sudah dibari tadi deh. Doakan juga dahan ikam sugih. Jadi tak balas tak. Jadi bukan sedekah yang kita sedekahkan itu tadi dibalas oleh orang dengan doa. Berarti tak balas ngaranna sudah. Nah, supaya nang jangan tak balas tuh. Binya doakan yang serupa itu. Dan panjang umur, dan pian juga panjang umur dalam taat ibadah gitu. Nah, tapi bilanya sudah disahutinya. Nah, amin. Nah, berarti hendak dapat upahnya sudah ngaranna. Nah, dapat upahnya. Terus sedekahlah beda lawan hadiah kan. Paham sudah kita lihat kayak ini nih. Doakan ulun sugih lah aja, doakan sukses susah ulun lah aja. Amin. Ya sudah habis deh. Dan nikah sukses, dan nikah sugih. Habis aja. Han sampat nangka itu mana Siti Aisyah itu di dalam melakukan sedekah. Disuruh sidin orang mengumpati untuk mengetahui apakah orang yang diberi ini mendoakan. Ini mendoakan, sidin balas dua-duanya.
Abdurrahman bin Zaid bin Aslam mengatakan, dahulu ayahku pernah berkata, apabila engkau memberi sesuatu kepada orang lain dan engkau rasa bahwa ucapan salam engkau akan terasa berat olehnya, karena ia merasa harus menjawab engkau dengan berdiri atau bersikap-sikap lain, karena ia berhutang budi kepada engkau, maka janganlah engkau mengucapkan salam kepadanya. Bari itu arsa hutang jasa tuh, amunnya pacang inya tak berarti mau ucap salam itu kan bisa diucap salam. Itu sampai kayak itu tuh nah, supaya jangan tak balas budi. Kayak itu juga hakikat tawadu tuh. Nah ngaran tawadu itu bukan merasa rendah diri, Pak. Ada boleh juga kita menghinakan diri di hadapan orang yang kada layak, kita menghinakan diri. Nah, hakikat tawadu yang sebujur-bujur tawadu itu adalah orang yang tanpa pamrih menolong orang lain dan kada mengharap pertolongan orang yang ditolongi. Berbuat baik kepada orang lain namun kada berharap kebaikan dari orang lain kepada inya. Itu hakikat tawadu. Nah, tawadu nang sebujur-bujur tawadu tu ya kayak itu. Ada peduli, pokoknya buat baik, dibalas orang kah kebaikan ini kadang kan. Inya kada mengharap akan balasan kebaikan dari orang. Itu tawadu. Sedekah tadi nang kayak ini aturannya. Amun pacang orang itu tuh nah tangalihi asabarat takupuh-kupuh menjawab salam kita gara-gara kita memberinya tadi, lalu takupuh-kupuh inya hendak menjawab salam kita tadi. Mun pacang nang kayak ini kadusah dan mengucap salam. Nah, karena orang merasa tahutang budi kawan. Apalagi bepada walah untuk ini yang kadang dan dukung aja nah itu sudah lain sedekah neta. Nah, ramailah. Nah, sedangkan yang dimaksud dengan istilah menyakiti artinya membentaknya. Nah, mengejek inya atau memakinya. Sariki dulu nya diberi duit. Nah, diulu-ulu dulu nya diberi sedekah. Nah itu jangan sampai itu. Atau bisa bati dulu. Macam-macam nyawa ini. Bisanya minta aja, bisanya anu aja, kedusan juga itu. Itu menyakiti, ngarannya memakinya ngarannya. Ini merupakan, nah ini sabarataan nih sarupa dengan menyakiti. Dapat menggugurkan pahala sebagaimana yang dijelaskan oleh firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Muslim meriwayatkan sebuah hadis, salah satu la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim, al musbilu izarahu wal mannul ladzi la yu'ti syai'an illa mannahu wal munfiqu sil'atahu bil hilfil kadhib. Tiga macam orang Allah tidak berbicara kepada mereka, tidak mensucikan mereka dan tidak memandang kepada mereka, sedangkan bagi mereka siksa nang pedih. Satu, orang nang menjulurkan kainnya. Nah, ini ngarannya musbilul idarah. Menjulurkan kainnya ini karena sombong, kepair baju untuk kesombongan.
tapair jubah untuk kesombongan. Nah, ini menjulurakan baju ngaranna. Nah, lain orang tak berurut. Guru serajin betapi sadang aja sudah bundalan ini. Cuma tatap tarurut. Hilang banu buku lali ini nih sampai ke tumit banu tapair. Mbah nama paparutnya kadada nang manahan nih. Nah, sebatas pinggang aja, tulang aja. Nah, makanya kan Abu Bakar sempat bertakon nanti ulun bangkai apa Rasulullah nang tabarurut nang tapair ini nih. Abu Bakar tapair aja. Nah, sidin kurus. Lain jer Nabi lainan itu nang dimaksud tadi. Nah, paham aja kalau nanya. Menurut aja nung tapair ayu sudah asa jangan tapair karena najis saja ya tenang. Di rumah tak berurut tapair apa ya. Pengajian banu tapair anu nih tapi kadang itu nang masuk muzawir idarah dan masbil idarah nih. Nang kedua Tuhan kada berbicara lawan orang itu wal mannul ladzi la yu'ti syai'an illa mannahu. Nah, golongan yang kedua nih Tuhan kadang membicarai orang ini. Nah, siapa orang yang kedua ini? Orang yang kedua ini adalah orang yang suka mengungkit-ungkit padahal inya kada memberikan sesuatu pun melainkan ia selalu mengungkit-ungkitnya. Nah, padahal kemudian wal munfiqu sil'atahu bil halfil kadhib, dan yang terakhir yang ketiga nih, orang yang menjual dagangannya dengan sumpah dusta supaya orang percaya bersumpah. Nah, macam-macam ya kalau sumpah ini supaya orang percaya. Dan Al-Hakim meriwayatkan sebuah hadis, salah satun la yaqbalullah yaumal qiyamah sarfan wala adlan aqun wa mannanun wa mukadzibun bil qadri. Ada 3 macam orang nang apa? La yaqbalullah yaumal qiyamah sarfan wala adlan. Orang nang mana Allah kada akan menerima amal fardu maupun amal sunnah pada hari kiamat. Pertama adalah orang nang durhaka kepada orang tua. Akun uququl walidain. Yang kedua wal mannanun, mannan, orang yang suka mengungkit-ungkit pemberian. Nah, yang ketiga wa mukadzibun bil qadri, dan orang yang kada mempercayai atau mendusta akan takdir. Nggak ada percaya jangan takdir nang kayak ini. Dah. Ini nang wajibnya ya kada Tuhan terima, apalagi nang sunnah. Barat kada orang durhaka lawan kuitannya sampai amal fardunya tuh kada diterima oleh Allah. Apalagi amal sunnahnya. Harap bener kedudukan kebaktian lawan kuitan lagi. Amal fardu pada diterima oleh Allah. Mau ungkit-ungkit kebaikan Allah kada terima juga. Katuju banget ungkit-ungkit. Nah, orang nang anu lawan takdir pula. Sudah qadarullah tuh kada bisa berubah. Nah, sudah Tuhan tetapkan. Hanya mana hidup ini. Nah,
nang kada nyaman hidup itu nang kada mau menyikapi qadarullah, takdir Tuhan, kada mau menerima. Apa yang Tuhan jadikan itu sudah dalam pengetahuan Tuhan. Kudrah, iradah dan ilmu Allah itu kada talapas, sudah dalam pengetahuan sidin. Nah, kehendak nang dijadikan Tuhan itu sudah dihendaki sidin. Nang dijadikan Tuhan itu di samping dikehendaki sidin, tahu juga sidin. Sebab akibatnya kita tahu juga, sudah semuaan. Ngapa kita beragu-ragu lawan apa yang sudah Allah tetapkan? Karena kurangnya pengenalan kita kepada Tuhan, timbullah iktirat dalam hidup dengan takdir Tuhan. Kita ini hanya disuruh menjalani hidup. Hidup kita ini apa tujuannya? Beribadah aja. Semua itu sudah diaturakan sidin, rezeki kita diaturakan sidin, hidup kita diaturakan sidin, sakit sehat kita diaturakan sidin, pemakan peminum kita sudah sidin mengaturakan. Apa juga begitu-gitu, boleh begitu-gitu. Nah, mun sudah paham nang kayak ini, ada lagi nang kepingin nang hendak begitu supaya subih, supaya itu lagi. Ada lagi nang kayak ini ada. Nambah amalan ini amalan supaya murah lancar bisnis. Ada lagi. Karena sudah menerima apa nang Tuhan tetapkan. Nah, nang kayak ini supaya naik pangkat juga. Ada lagi nang kayak. Aku nak beribadah saja. Tujuan aku diulang tuh beribadah. Jadi jalani ketetapan Tuhan yang maulah kita tuh untuk beribadah saja. Ini paham nang kayak ini kita kada anu lagi, kada kipu-kipu dan kada mau lagi dalam hidup ini. Nah, kenapa bisa mau? Kenapa bisa kipu? Karena terbuai nafsu. Nafsu ini nang maulah kita nang payah jadi nang kayak ini. Nah, malah payah lawan di kita. Dan Imam An-Nasai meriwayatkan la yadkhulul jannata khabbun wala bakhilun wala mannanun. Tidak akan masuk surga siapa? Penipu. Kada masuk surga. Wala bakhilun, orang bakhil kada masuk surga juga. Wala mannanun, dan orang nang katujuh manan ungkit memberi ya. Penjelasan yang penting, Imam Tabrani meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ummat Muhammadin walladzi ba'asani bil haqqi la yaqbalullahu sadaqatan min rajulin walahu qarabatun muhtajuna silatahu wa yasrifuha ila ghairihim walladzi nafsi biyadihi la yanzuru ilaihi yaumal qiyamah. Wahai umat Muhammad, ujar Nabi, demi Allah zat yang telah mengutusku membawa kebenaran, Allah tidak akan menerima sedekah seorang laki-laki selama masih ada kerabatnya yang membutuhkan sikap silaturahim darinya. Kan bersedekah lawan keluarga itu dua pahalanya. Satu, nilai pahala sedekah. Dua, silaturahim. Ini Nabi menjelaskan banget nih lawan di kita. Nah, membutuhkan sikap silaturahim darinya, dari seorang laki-laki tadi. Lawan orang ini pemberian banget, lawan keluarga pahitungan. Nah ini pertanyaan juga sedekahnya. Orang lawan keluarga jangan pahitungan. Melawan orang pang, membahitung-hitung terserah. Keluarga nih, sepupu ada,
anak keponakan ada, marina ada, sungsep hidup situ. Lawan orang Jepang pina jur-juran. Nah, lawan keluarga mina kayak membanjur itu. Ilmu kalau lah, ini kita pun ada ilmu tuh nyaman hidupnya. Nah, nyaman hidupnya. Bagus ya tataan. Lawan keluarga pemurah, lawan orang lain pun pemalas pemurah juga, pemberian. Perhatikan dulu keluarga yang butuh sikap silaturahim kita. Tetapi ujar Nabi, inya memberikan atau menyalurkannya kepada selain mereka. Demi Allah, ujar Nabi, zat nang jiwaku berada di tangannya, Allah tidak akan memandang kepadanya pada hari kiamat. Ayo, padahal sosial banget orangnya, tapi hari kiamat Tuhan ke depan pandangnya. Kenapa? Karabatnya butuh sikap silaturahim inya, tapi inya kada abai. Jangan keluarga ini alih banget aja. Diberi sedikit menyambat, diberi banyak, di sana itu. Ini gitu tipang lah hidup nih ini. Dan Imam Tabrani meriwayatkan pula, ma min zirahimin ya'ti za rahimahi fayas'alahu fadlan a'tahullahu iyyahu la yabkhalu alaihi illa akhrajallahu lahu min jahannama hayatan yuqalu laha syuja'un yatalammadu fayutawwaku bihi. Siapapun orang yang mempunyai kerabat lalu ia didatangi oleh kerabatnya dan meminta kelebihan harta yang telah dikaruniakan Allah lawan diinya, tetapi inya bersikap kikir, niscaya Allah akan mengeluarkan kepadanya seekor ular dari neraka jahanam bernama Syuja'ul Aqra. Nah, nang akan melilit-lilit inya dengan lidahnya. Jadi ada kata ya talam mazuk nah. Di sini bermakna merasa akan kembali sisa-sisa makanan. Al-Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan pula, salah satun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim walahum azabun alim. Rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu min ibnis sabil. Kemudian warajulun baya'a rajulan sil'atan ba'dal asri fahalafa lahu billah la akhadzaha bikaza wa kaza fasaddaqahu wa huwa ala ghairi dzalika warajulun baya'a imaman la yubayyi'uhu illa lidunya fa in a'tahu minha wafa wa illam yu'tihi minha lam yafi. 3 golongan orang yang mana Allah tidak akan ujar kita tuh kada ajak mereka berbicara pada hari kiamat. 1, Allah tidak memandang kepada mereka yang tidak mensucikan mereka, sedangkan bagi mereka siksa yang pedih. Nah, yaitu orang yang mempunyai kelebihan air di padang gurun, tetapi enggan memberi kepada orang yang musafir. 2, orang yang menjual barang kepada orang lain sehabis asar. Ia bersumpah atas nama Allah bahwa ia membeli barang itu sekian-sekian. Lalu pembeli itu mempercayainya, padahal kenyataannya tidak seperti itu atau berdusta. Dan orang yang berbaiat kepada seorang pemimpin, tetapi ia tidak berbaiat melainkan untuk memperoleh duniawi.
Nah, apabila ia diberi bagian duniawi, ia pun mematuhi. Jika tidak diberi, tidak patuh. Nah, dan dalam riwayat yang lain, Allah berfirman, al-yawma amna'uka fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yaduka. Pada hari ini aku mencegah karuniaku terhadap engkau, sebagaimana engkau enggan memberi barang-barang nang bukan baratan engkau sendiri. Ibnu Majah meriwayatkan dari hadis dari Aisyah radhiyallahu anha, meriwayatkan hadis ini. Ia berkata, wahai Rasulullah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatul qa'imah. Nabi sayyidina Muhammad Rasulullah wal fadilah wa syarafah darajatan aliyatul rafi'ah wa ba'asu maqama mahmudin lillahi wa hatta innaka la tukhliful mi'ad. Rabbi firli wa liwalidayya Rabbi firli wa liwalidayya Rabbi firli wa liwalidayya rahmatullah kama rabbayya bisawiyah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Dalam riwayat yang lain, Allah berfirman, al-yawma amna'uka fadli kama mana'ta fadla ma lam tahmal yaduka. Pada hari ini aku mencegah karuniaku terhadap engkau, sebagaimana engkau enggan memberi barang-barang yang bukan beratan engkau sendiri. Ibnu Majah meriwayatkan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, wahai Rasulullah, benda atau barang nang apakah nang tidak boleh dipertahankan atau dihalangi untuk dicegah untuk mendapatkannya? Beliau menjawab, pertama al-ma'u, yaitu banyu, wal milhu, uyah, wan naru, api. Jadi ada banyu, ada uyah, garam, yang terakhir api. Ini kada boleh diapikakan. Nah, tuh ada kabaratan kita ngaranya, ya. Nah, itu. Imam Abu Dawud dan Imam Hakim meriwayatkan hadis, man yatakaffalu li alla yas'alan nasa syai'a atakaffalu lahul jannah. Siapa yang dapat memberikan jaminan kepadaku bahwa ia tidak akan meminta sesuatu pun kepada orang lain, niscaya aku menjamin bahwa ia akan masuk surga. Nah, kayak apakah susahnya? Jangan berbintah itu. Nah, hari tijak. Nah, dan Abu Dawud, Imam Abu Dawud dan Imam Hakim dan Imam Ahmad meriwayatkan bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, man asabathu
faqatun fa'anzalaha bin nasi lam tusadda faqatuhu wa in anzalaha billah aw syakkallah lahu bil ghina imma bimauti ajilin aw bina aw ginan ajilin. Nah, siapa yang ditimpa kemiskinan kemudian mengadukannya kepada manusia, niscaya kemiskinannya tidak akan ditanggulanginya. Nah, jadi biar susah tuh mengadunya lawan sidin aja. Tetapi jika mengadukannya kepada Allah, niscaya dalam waktu dekat Allah akan menjadikannya kaya, tidak kebutuhan. Jadi kadang lagi kebutuhan hanya Tuhan aja. Boleh jadi akan segera mati atau boleh jadi akan segera kaya. Nah, hanya mengadukan on Tuhan dua kemungkinan ini. Mbak supaya terbebas dari kesusahan mati kalau tak bisa mati sidin kita atau bisa sugih. Membadu lawan Tuhan tak. Habis kalau itu kisah susah deh habis kalau. Nah, bisa mati, bisa sugih tadi. Boleh jadi akan segera sugih, boleh jadi akan segera mati. Dan Imam Ahmad meriwayatkan dari Abu Dzar radhiyallahu anhu, la tas'alin nas syai'an wala sautuka wa in sakata minka hatta tanzila ilaihi fata'khudhu. Janganlah engkau meminta sesuatu pun kepada orang lain. Nabi ini melarang, jangan ikam minta sesuatu pun kepada orang lain. Nah, wala sautuka an sakataka minka wa in sakataka minka hatta tanzila ilaihi fata'khudhu. Nah, bahkan apabila cambuk engkau terjatuh, cambuk gugur, kecuali sakata mingka ikam turun. Nah, amunnya jambuk nah sautuk nih dah sautuka nih. Nah, wain sakata minka gugur daripada ikam hatta tanzila ilai, hingga ikam turun aja Nabi turun sorangan. Dan patak khuzuhu ambil turun sorangan ambil. Semua ambilkan pang kok ada. Nah, bisa minta tolong mun orang menolongi lain kisah. Pahamlah. Aneh itu tuh bahan guru tuh nah asa apa ya jin babi pinta tolong tuh. Nah, minta tolong makanya minta ampun, guru minta halan taridah lah, tasuruh buah nikah. Nah, tapi mintai tolong buah nikah. Kayak itu pang sajin lagi. Kenapa pang? Nah, nyakawan itu dah kada pang. Makanya nyakawa aja ke bisurangan aja. Nyakada kawan hanya kan. Kada kawan agak minta tolong. Tadi napa cambuk aja gugur. Pecutan kuda tuh nah gugur. Seorang di atas kuda tak gugur. Minta ambilakan orang kedusa minta. Sandal seorang tak gugur. Dosa minta ambilakan orang kecuali orang ambilakan. Seorang nama ambil. Nah kaitannya aturan itu di dalam mana. Nah, kemudian pulang Imam Baihaqi meriwayatkan, liyastaghni ahadukum 'anin nas bighadi bisiwaki biqadai bisiwak. Hendaklah salah seorang dari kalian tidak bergantung kepada orang lain walaupun untuk sebatang siwak. Bagus banget ini. Nah, liyastaghni ahadukum 'anin nas biqadai bisiwakin. Jangan bergantung lawan manusia walaupun hanya sebatang siwak aja. Nah, apa-apa minta tolong. Tungi pang aku siwak nang kalau tuh naikiakan tatakakan dahan kan siwak tuh minta. Ada berat bandar kalau ini tetap. Nah, sampai kayak ini dari nungakan oleh kita. Imam Tirmizi meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal mas'alata la tahillu li ghaniyin wala lidhi mirratin sawiyin illa lidhi faqrin mudqin wa man sa'alan nasa liyasri bihi maluhu kana khamusan fi wajhihi yaumal qiyamah wa rasfa faman sya'a fal yuksir wa man sya'a fal yuqlil.
Meminta-minta tidak dihalalkan apabila untuk mencari kesugihan. Katujubanan kasana kasini mendawer, tadi mendawer, sawer kah dawer kah? Nah, katujubanan kasini mensawer, kasitu menyawer. Nah, kasini menyawer. Katujubanan hendak menyugihi diri, bahkan menyawirnya memaksa pulang lawan nang disawer. Lah, nah ini nih. Nah, jangan nang kakak ini nih. Nah, nang kakak ini nih jangan. Sudah Nabi madakan jangan ya Nabi. Nah. Padahal meminta-minta untuk mencari kesugihan dan tidak diperbolehkan bagi orang yang sehat tubuh. Meminta-minta tuh awak tuh sehat aja, ganal aja awak indah kulir begawi. Nah, lalu katuju banget babi pinta neng itu, minta aja katuju begawi kulir, awak sehat aja, begawi kulir, mahir malingkun balingkun kayak hambatar. Ulang gail, nah, itu aja, nanai, minta, malah senang dipintai ini. Kalau pokok-pokoknya, kalau pokok-pokok mencari duit berusaha. Nah, dan nang karena awak ini sehat nang ini, minta aja gawiannya bagi pinta aja. Ada mau nyaman orang nang kayak ini tuh. Nah, ada mau nyaman, bagi pinta aja gawian, susah hidup. Nah, kecuali ujar Nabi, nah, illalladzi faqrin mudqi, kecuali bagi orang nang sangat fakir atau orang nang bangkrut, nang timbul hutang. Fakir bujur atau ini bangkrut, nang ada hutang aja, nah manpang lagi mengadu, lain pada dipintain apa nah bangkrut ya utangnya aja lagi timbul. Nah, orang nang meminta-minta kepada orang lain untuk menambah kekayaannya, niscaya akan terdapat sebuah tanda tahilalat pada wajahnya pada hari kiamat dan akan memakan batu panas dari neraka jahanam. Nah, kesarahnya sih dia. Nah, banyakkah? Sedikitkah? Nah, ini total guru-guru itu takutan benar. Nah, takutan benar. Nah, kalau tindakan seorang ini mengulah seolah kita tuh meminta lawan murid kita nih, itu takutan benar. Karena akan memberatkan orang lain. Tuh aku aja tuh, apalagi montong. Imam Abu Daud meriwayatkan man sa'ala wa indahu ma yughnihi fa inna ma yastaksiru minan nar. Qalu huwa mal ghina alladzi la yanbaghi ma'ahul mas'alah. Qala qadra ma yughaddi ma yughaddihi wa yu'ashi. Siapa ya Nabi nang meminta-minta padahal inya masih mempunyai sesuatu yang dapat mencukupi inya, maka ia hanya akan memperbanyak api neraka. Para sahabat bertanya, seberapakah kecukupan sehingga tidak layak meminta-minta? Beliau menjawab, sekadar dapat mencukupi makan siang dan malam. Malam nih kau jadi makan, siang kau jadi makan. Nah, guru malam Rabu dulu kisah sabar nih di dalam kajian kitab Risalah Qusairiyah, sampai guru berucap lawan jamaah santri itu lah mobil khusus nyawa nangai bila bahabar kesakitan hidup lawan kuitan nikah kada musugih gitu bro. Munikam kawah aja makan lagi ini ukurannya ini. Nah, kamu kau aja makan hari ini
siang ini kawa, malam ini kawa. Kada layak ikan tuh belum minta nasi. Kayak apalagi anu. Apa bepadah lawan kuitan tuh anak apa ya? Anak minta beri, anak minta anaknya. Lalu pada mau nyaman hidup. Orang kita sebagai anak memberi kuitan, bukan tak balik. Jangan bahabar kesakitan hidup, juga mau hendak nyaman nikam hidup, hendak sukses hidup, kayaknya jadi orang sukses. Sudah ganalnya, udah Tuhannya. Jangan bahabar kesakitan hidup lawan kuitan. Kuitan ini dihabari nang dimuntung dan di luak sidin tuh kuitan. Kita nang pintar, kita nang bijak. Udah cukup mengganali kita, mengawinakan kita. Dosa lagi bahabar kesakitan hidup. Habari nang nyaman aja. Bahabar sakit hidup tuh sama bepandir. Bah, adakah pian duit, adakah pian harta, ulun bantui, ulun minta. Sama kayak itu bepandir. Kuitan pulang melandang berpikir jauh banget mikir apa sih anakku ini bida habar kesakitan tentu kan mun aku ada aku bantui kayak itu kalau kita kuitan nih kan itu namulah kada mau nyaman. Jadi dedang sanakan guru aja bapanda kayak apa aja sekiat sukses buat nikam nih juga guru apa-apa bahabar lawan umat apa-apa bahabar lawan bapak. Hidin tuh udah mengganali cukup lawan di kita mengawinakan di kita cukup. Anu jakut takunakan pangon umat nih nama si itu cara arwah bapak masih ada takunakan bapak. Bisa deh aku nih bapak dah kesakitan itu. Bisa deh aku bapak dah aku nih kada makan, aku kada berbaju, kada bahari raya. Bisa pada. Takut nih pang yang orang mama yang masih hidup nih nang melahirkan aku, nang melahirkan kita badataan nih bisa nih. Nikah melihat sudah nangka ini jalan dia kok. Sampat tuh guru bepandir nangka itu supaya nangapa agar jangan lagi bahabar kesulitan itu lawan kuitan. Habari nang bagusnya aja. Biasanya hendak kita kawa tukarakan. Nah, itu nang kuitan. Lawan orang, lawan kuitan aja kada tucap lagi orang ka itu anuannya. Nah, Tuhan tuh tahu aja sidin nang maulah kita, sidin nang menghidupakan kita, sidin juga nang mencukupi kebutuhan hidup kita. Udah sarahakan aja sidin, ada aja, jalan aja. Nyamuk kada habis rezeki kita, kada mati juga kita ini. Ya kah? Ya kalau gitu lah. Orang tuh sudah habis rezekinya di dunia ini, mati itu. Tidak akan mati seseorang itu terkecuali dia mencicipi rezekinya yang terakhir. Hanya mati. Mana bertakutanan hidupnya. Nah, takutan susah, takutan sempit, kada jangan. Nah, sudah tataannya di kita. Sudah di dalam ajarli, dalam lauhil mahfuznya bercatat sudah. Nyawa hidup nyawa sekian, rezeki nyawa sekian, motor nyawa sekian buah, nang tahutang sekian, nang kada tahutang sekian, nang lunas sekian, nang tasisa sekian. Sudah. Nyawa makai motor dinas saja. Sudah. Apa? Nyawa banyak bisi motor tapi tukar jual sudah dia 3 bisi motor 4 bisi motor jadi apa tuh ya nah pengaruhnya sorong berjalan nih tenangnya terus mau akan sudah ampunnya sudah natakan sudah ditatakannya ikam bisi bis 7 jingkar nang lain menghalangi tatap 7 bisi bis sebuah penggaulan ngawas matinya ya. Guru lewat tadi kena abang ada wah itu guru ini bakal lampu juga ini bahatapan guru banget enak kakak itu aja pulang nambah ini nyaman jadi pandang aja guru melihat kena sanang
Dia senang tuh melihat bagus artinya barangnya dengan gitu. Nah, mata guru masih baik aja nah kata Pinando aja. Bisa aja Pinando apalagi yang gitu lah. Wah. Ya lupa. Ipan kata cuma nggak kayak pelat habang tuh kan. Jangan habang kata juga. Itu aja tenang kadusah bah anak babi pinta tuh jangan tahani hari itu aja. Minta lawan Tuhan aja. Sudah kita cukupi lawan sini. Nah, wahai Aisyah ujar Nabi, bagaimana teh? Padahal ia masih mempunyai sesuatu yang dapat mencukupinya, makanya hanya akan memperbanyak api neraka tadi. Nah, sampai di mana tadi sudah? Siang dan malam. Siang dan malam. Siang dan malamnya aja kan. Mana tadi? Di atas. 743. Baris keempat. Nah, cukup sehingga tidak ada yang minta beliau menjawab. Mana tadi? Jelasnya bagi orang yang masih mempunyai sesuatu untuk makan siang dan makan malam, maka ia tidak diperbolehkan, diharam makan, meminta sedekah sunnah. Adapun zakat wajib maka tidak dilarang, kada diharam makan. Zakat wajibnya mana apa eta. Unang pinamarasi, itu marasi pang ako betamu kawan-kawan lagu kematian. Aduh, aja kawan ini marasnya, aina ya. Itu tamu kawan keluarga lagu kematian, tahu deh lagu kematian. Dia bina marista bener kisahnya. Rokok kadadahan anak, pokok lagu kematian di mah. Oh mau maka bicara lagu kematian mau ngelawan guru aja kada tahan gitu. Tercabut akan lubang ya kalau supaya sehat lekas hidup. Lagu anak mati nih itu tahu dah busia nih sempat lagi nih ada bisa banget lagu kematian nih ya kawan-kawan hati kawan padahal kawan aja masih. Nah, mau masalah nang wajib tadi kada haram, karena zakat wajib nah kada dilarang, kada diharam makan mintanya. Kecuali bagi orang yang mempunyai sesuatu yang mencukupi untuk sepanjang sisa umurnya. Sisa umur, kebiasaan atau galibnya tah. Nah ini pendapat nang kuat menurut kami berkaitan dengan sedekah dan zakat. Sebagaimana ahli mengatakan, yang diharamkan adalah meminta-minta oleh seseorang yang mempunyai sesuatu yang mencukupi untuk 1 tahun. Imam Abu Hanifah berkata, diperbolehkan menyerahkan zakat menurut pendapat kami kepada orang yang mempunyai kurang dari 1 nisab, walaupun ia seorang yang sehat tubuh dan dapat bekerja. Tetapi tidak diperbolehkan meminta-minta bagi orang yang mempunyai sesuatu untuk makan 1 hari itu. Meminta ini dua macam-macam, ada yang langsung untung minta pang, ada yang ulit-ulit nak minta juga. Nih sama aja. Bahasanya lain. Ulit-ulitnya minta juga sekali. Ulit-ulit. Nah, ulit-ulit. Nah, udah lumut kata jahat atau datang. Maka mana? Bila pas bulan Anom datang. Itu sama aja juga, cuma bahasanya bisa lebih kayak ini didatangi orang-orang nang kayak ini. Kayaknya bulan Anom datang. Enggak, ada ya. Jatah. Maka kita mendatang itu kali nyaman kada memberi. Karena sudah kebiasaan. Nah, itu. Sama ham juga pada meminta-minta. Ini mau bahasanya tadi tanggal ada panglinya. Cuma yang datang itu menang katuju nang datang minta nenek ada mau nyaman deh itu apa bisa itu. Karenanya senang dengan gawean itu. Ujar Tuhan aku jadi akan nyawa gawean itu. Makanya ujar Haji Ishak bagus banget. Nyawa nang aja jangan bangga jadi penerima zakat. Musugih nyawa berumuran susah.
Karena Tuhan menyediakan ikam sebagai mustahik tarus, panarima tarus, lawan mu nyaman. Paham ya ulang itu? Kayak Kanjeng Madinah nah. Bun ikam di sini. Katuju memberi orang susah, memberi anak yatim, memberi penuntut ilmu, mau disusahkan kita. Karena kita keran mereka. Tapi menung mama ambili ampun kakanakan gitu kan betahanan nyanyi hidupmu. Nah, namun yang katuju orang berzakat himung, orang bersedekah himung, napa nenek? Nah, jatuhan nyawa dan nanya kada usinya sugihakan, nyawa kada aku berbagi seumuran, pas juga, kada pernah berbagi lawan orang, nang pernah, dia dapat bereng, ngakacih lah, ngakacih lah, nih tuh bang lagi, paham lah. Bagus banget deh bubuhan sampean ini bagus banget. Senang memberi bukan senang diberi. Senang memberi. Bagus kalau tadi pandiran Haji Sabtu nah guru ingat sampai ini. Nyawa aja jangan senang-senang menerima zakat, menerima pemberian itu. Seumuran nyawa kalau nyaman aja. Jujur aja deh mati gue. Nyawa katuju harus diberi, ketemu nyaman pak. Mbah no minta aja gawian. Katuju diberi. Maka Tuhan kadang menjadikan ikam sebagai posisi orang yang katuju memberi. Jadi supaya kita tuh diberi orang, berikan pula banyak toh. Datangan terus toh. Nyen kada datang tuh, datang simpani. Nah, dia mau datang. Banyak nang datang lawan guru, kenapa juga nyawan ini dia. Orang bantri datang memantari duit. Ujar bunda, ujar guru, aku ini anu aja, parantara aja, besambutakan terima, kasihakan pulang, terima, kasihakan, dapat, bagiakan. Itu pangnya ku gawian ku turuti hak ikam. Bantri itu kena orang di muka rumah ikam. Bahkan lo kada sanggup dia lain makamnya pulang, pada sama, pada makan nasi juga. Padahal lain makamnya nyata, dudukannya lain, aku duduk di sini, kamu duduk di rumah ikam nyata, kada sama. Sampai lagi. Ada aja nang mano tuh bobuhan, iya tetanya ulama juga tuh guru juga, menggimiti aja kan, nah napa juga aja nyerang sanak nyawane, mati nang ka ini, ujar guru sebuting aja, biri nyawa jadi kaliwatannya aja hakon aja, insyaallah ikam. Bantri itu kena jual duit hendak masuk ke rumah ikam, cuma ikam jadi kaliwatannya aja. Tahu kaliwatannya? Terima kasih, dapat bagi, jangan sampai tertuyuk 24 jam. Batasnya 24 jam. Misalnya rezeki hari ini dapat 3 juta, habis kan ke 3 jam. Guru tadi dapat 3 juta, si anu beri, datang. Anu guru aja, makanan ke kanak-kanak aja guru duitnya 3 juta. Wis, itu ngali-ngali. Isok pak biasa, hidup gue aku syukur udah. Nah, cara berduit kada itu terserah aja lagi. Jadi kayak tupang aja aku sudah, aku nih jalanku nang kayak ini sudah, aku terima aja, aku berpuluh-puluh tahun dan nang kayak ini terima kasih, kada bisa berduit. Bisa. Tapi simpanan tuh jangan bertakon, aku ada kesimpanan kada ada. Nah, menurut kau aja guru jalannya ikam kayak ini. Cuma aku kada minta bungkas, aku kada bebandir aku tentang susah hidupku. Kau jangan mulai bahari sampai ini. Witan ko aja jauh kada tahu, aku kada makan 3 hari. Kada tahu witan ko. Saking pisitnya tuh menyimpani kesusahan hidup. Mindah meminta lawan makhluk, minta lawan Allah aja. Witan parah banget kalau kan. Apa supannya witan? Tatap kita malu lawan Tuhan. Malu lawan Tuhan. Nah kayak itu nama maksud guru tuh kita bertahadus nikmat nang kayak ini agar nang paling penting tuh perhatikan keluarga kita. Jadilah kita ini perantara orang dapat rezeki. Jangan kita memperantarakan orang kita dapat rezeki, jangan. Jadikan diri kita ini perantara orang lain dapat rezeki lawan kita. Bahagia tuh. Kadang mau disarik orang, nang sarik itu orang iri nang, orang hasut. Nang sarik itu orang hasut nang. Ada kesombongan di dalam hatinya itu nang sarik. Ini macam-macam gitu, apa iya nyala macam-macam. Ini pemalar. Ya, pepandir keituannya.
Ya, nya kada tahu pada di hatinya ada penyakit dan kita kada perlu hirau masalah nangka itu. Tetaplah menjadi perantara orang lain mendapat rezeki. Bah, iyan menang ujara Ustaz Abdurrahman sama lah. Ini tahu nih wali-wali ini berdatang apa gawiannya? Gawiannya belajar, beribadah, beristighfar, berzikir, itu aja gawiannya. Mau oleh kada orang mulia ini, ini nang dipenuhi, anu, mau oleh kada nyaman kita ini nih, nulungi orang nangka itu, dia nyaman nangka. Nang pasan guru jangan bayampihan nangka ini. Nang sungsap ka rejeki, inya sungsap rejeki ini tuh bina ini tutup pancingnya tuh, bah, ibarat kayak orang beunjun itu, mah mancing mahambur dulu, gabuk dulu hambur, ras, nah kalau cepat, nang halus nang gana itu datangin, tinggal mau rak tampirainya aja lagi, mancaunya kada kilip-kilip jauh mata, ada syariatnya kalau tokonya dibuka, ya kalau tanah, ya lawangnya dibuka, itu. Lawangnya ditutup. Kan di situ kok ya, Pak? Enggak di toko kah? Barang lawang rumah dibuka. Lawang rumah dibuka, bila naik kota itu buka lawang. Ini rezeki masuk aja, masuk benar. Jendela dibuka. Itu syaratnya nih. Guru bahari belajar nyawa, nak jangan kada sempit itu jangan kada dibuka lawang besok. Buka. Nah, kesarah aja kang dapur kah? Meni muka pinano long dapur garang. Ada bah ulun begawi guru aja paksa betul ini di mana caranya ini buka satu mic barang sebelum tulak begawi ini tuh. Bah itu tutup aja pulang. Paham ya? Ya. Tuh. Nah itu guru kan melawang tamu aja nang bukanya imbah asar amunnya nang buka disukan itu lawang buka tiga tuh buka masuk cahaya matahari keberkahan. Di sini aja lah wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat dan kita bertahan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah, terima kasih ya Allah, kami bersyukur kepada Engkau ya Allah. Engkau jadikan kami menjadi hamba-hamba. Ya